faaalia le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i tuuaiga lea e saunoa soo ai le Alii Palemia ma nisi o i latou e faapea ua faaletonu faaiuga o taaloga ua pau maualalo le Manu Samoa ma le Lakapi Samoa ona o le Komiti Faafoe. Sao lelei le faaiuga na ou faia na e tau mai ai i ina o lo o tumalosi lava le ia pulega lakapi a le lalolagi ia fai pea le mea sao. Aua o tuuaiga ia e fai e Laauli, o le matua faavalevalea o tuuaiga. Ia le isi tuuaiga fai mai ua fai mai Ausetalia, ua le toe faatuatuaina ia le rugby i le faaaogasese o tupe. Alu ifo la ave ifo po o a tupe ia na faaaogasese. Se i alu la e aumai ana tama na ia, aemaise la le alii lea o George lea e saofai i totonu, e avatu mai ai lipoti. Se i alu se omai la e aumai tuuaiga faavalevalea ia e tuuaia ai ia le Iuni Lakapi ma le CEO ona maua ai lea i ina o le mea sao. Le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi.